Hello guys, hai nang jago tau sa ani YouTube channel hai ang keba ani video ko talo ang kena tini ang no kaisa phunungnai omong kha Google AdSense and Google AdSense khoi mane kedeng ma ang kha hai pan ang no phunuk jaya hai pan no phunungnai no wan so ang tau phunuk sinai bai to jara boro karkhana to phunuk Google AdSense ni pin lo kena ang kita phunuk jaya ani ka lo so khoi ma kedeng ma no gang cái là ăn to chỉ có nó bố lộc này cái nó Google AdSense sắp phải giao nó có gang cái ăn bơ anh ấy bơ Google AdSense sắp phải giao lên cái là ăn bơ nó tao ở video cả Google AdSense nó phun bao cái gì ăn tao ở video khai á gang cái nó này đi có anh Google AdSense sắp phải giao ông cả Google AdSense ở bên sinh có tổng có pin number soi ta tổng có gang cái ăn to bình hay basic cái đó này á ani jepuro $10 ka o apro apply ka kena ani kena pura 13 din kena an logo direct so phayo an kena post office lo thangna ni line nang ya iko Google AdSense no gang ke bai to am se Google AdSense line lo video khayo hapana an ke to line nang ya haina nogo so phayo iko post office no borong no tonul phayo an logo bai ni ya go ya phayo ta kena an logo direct so phayo ang ani Google AdSense sok pro ang am sikena kusingka pa buini da am sik gede kena sok phayang khang ke bang ke ani ke daktin sok phayang ke ba khaine ka bai to nango ni chawa 1.5 mas hai 1 mas hai nango ni chawa ani ke na daktin sok phai ka gang ke na ang bele ke na kusi ani go am sik YouTube ni dati na ani pin number Google AdSense mana ni bagai kena bai to am se kedeng nangon chawa jara ang bil nai mane bising ting kena 1.5 mas 2 mas lo 1 mas lo nangon chawa ani kena pura 13 din bang sok pa kya ombo direct no sok pa yo kan kena no nang omo opin to ang direct chil jagi ya direct omo ha ke chiri national ta bang no phung tholi ya direct iko yang te bram te này mana iko oma kena nasima ga iko pinu sonja khana khang kena tabang ona no chili phunu sinai ang wase phana chili ya kha oma tang pura verify khai jabai na tabu ani dollar busuk dollar kha oma ang sanai an dollar kha tabu $25 kha khang kena ang o dollar do phunu malia tam ninga kena ani pura dollar $25 kha ang mobile tijak tontolia hapana tabang chil nai phunung na hin tomani tom kena chili ni phunung sinai pura jotona ani pin kan kena pura verify khajak hangkan kena ani Google AdSense so mane baloka amo ani Google AdSense so mane ga e kono bi man kana noro ani bum kena so khajak de hangkan kena tabo address rabo thung thi gong ba ya hapana ano o Google AdSense so phanai omo post office ni boro ano phone khaliya direct biniya phabite di roka ang omo apply khenani $10 ka khangkena ang logo apply kheka boro gmail setting le horo khangkena ang oro setting o je boro sanmani lekha aadhar card chano pan card chano ngena voter id chano ngena ang omo jobo rebai kya khangkena ani phone number dajang no abuse oro ngena phone number phaliya ngena omo tamang kya haibana sokbai kan ba adun se ani kusin ka noga dane no sokbai ka ang thani to laina nang ya gang khena abo ta ang be kai kai ba an ama 2023 January maso sokbai mane ama gang khena ama silia yang ke bising khena pin be kai kai ka iko no khana la iko la sinde iko yang pe gang khena tabo ama no kaham ke na phunu sinai no ama kam phe mu ya khana ani ke ma ta am suk cha thaya iko ha ki si ro ora dak ko iko na tabo sinai iko ama khabi ni ka khibi ni ka na ke na tabo ke na ora iko ni khana ro pin number yang go kan ke na ani address ro bu mula jodan tiken so bakya je ang mane haifana ang phone number jak almost mi so kaliya joton ta inge thik le tongo bain ke sawan
1.5 मास lo nangin chawa 1 मास lo sujak na ogo chen chong ka tai kunu gre oro sudo 3 chimi dongo obisingo kena ang no phun bai ka bang kena oro tongo je ang khaimani phaika ngena guys noro nubi ni makana ni pin iko mona ang ngena guys ang noro no to ani google adsense to phun bai ka gang kena noro no belaken hambai noro ana amse girakte sapul khai tomon bagai noro ana amse ke ani google adsense to sok bai gang ke ba noro no belaken hambai marowa ngena noro haikena ana sapului tongde ngakena ang norona taiba video kaham to bunai ngakena ang norona video phunungmai karon ngakena ani phun to nok tong thangka ngakena ang tabung kena ang phun napika omong kani phun second hand ani phun ni mong ka Realme 6i ngakena tawo ang omong bai no norona video phunungoi tongsinai ngakena norok ana sapului tongde taiba omai kena next video ko kena norok bang malai pinai kena pin bag am sunung sinai next video ko norok malai sinai